Lei le vana lal um chun a ni. Engkim siama, engkim neitu a ni. Hallelujah. Loupina choi-atna jabolna. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Thengpa Pathen koma i kipanau hung jo tahen. Tuni kiti phat loupi tah toh kilhona, hiche kipana thupha lhangsapna huhhingna chamkim thu a malsom vangboh a thah thah Lhagao Theng vangboh malsomna donga thungai lhanung ho jong, Pathen vangboh malsomna nadonna gam ho jong kahin, kei jong neitaopi na jal le malsom vangbohna thah thah i umna mun cheh uva Crusade Camp, Salvation ahilou Retreat Camp tia kimang, i kiman cheh uva hi kei jong hiche muna hi Lhagao Theng Crusade ti hi icha hi kimang ahi. Hichan gei eipui lungkit uva kei jong nangho damsel a nikho loupi peh uva, Velen Pa Pathen thangvah man lang. Tuni dan a dinga thupi ti taute, thulaimu, thuluchang ding, Lhagao Thenga huhhing hi kihetchet kipa um tiute. Lhagao Thenga huhhing hi kihetchet kipa um ti hi Gospel John bung 5-na chang 20 le chang 4 hin pan inge, bung 5-na. Kichen tah a kaseipeh nahiuve, kasei ngaiya eihin solpa tahsan chun tonsot hinna anei ahitan, thupi tanna alut louva, thina a kona hinna galkai ahitai. Kichen tah a kaseipeh nahiuve. Mithi hon Pathen Chapa ogin aja uva, aja phatchanin hinna anei diu phat ahung lhungin tun hikoma aume. Pathen amatah hinna bulpi ahi bangin, aman Chapa jong chu hinna bulpi hina apetai. Amen. Mihem Chapa ahijeh in jong Pan thupi tanna apetai. Hiche hi datmo hih un, ajeh chu lhan khuh dunga lum mithi hon a-ogin ajahna diu phat ahung lhunge. Mithi ho lhan khuh hoa kona hung potdoh uva, thilpha bol chengse kikaithouva hing diu, thilse bol chengse vang kikaithouva athu kitan ding ahi, ati. Hijong hi nang Rom mite henga lekhathot bung 8-na chang lang tah tah, bung 8:11-na. Thina a kona Jesu kaithoupa Lhagao chu nasung uva achen le, thina a kona Christa kaithoupa tah chun nasung uva cheng a Lhagao jal a natahsau thithei jong chu ahinsah ding ahi, ti toh 14 jong kasim be nom e. Ijeh inem itile Pathen Lhagao kaihoi chengse chu Pathen chate ahiuve. Athupha theng isimdoh thuneipa Pa Pathen in kei le ibonchauva ding vangphat eiboh peh tau. Hallelujah, amen. Ka Pa vana mi phat nang khut a kalhan e. Bible chang ho nang khut a kalhan e. Kei le thungai lha ka inkote a dingin, kabonchauva dingin, ka lhagao, ka hinau, ka tahsa sunga suhat ding le kalchoina, malsomna thah thah a nang amei malsom peh diu ve. Bible chang le nalhacha hatlou Sunlal melpu hi nangman vangphatthei boh peh kit uva. Thungailha ho Pakai, hahsatna lam tamtah lunggimna itobang dinmun ato ham, nopna tamtah ato jong kahepoi, nangin he. Amaho angaichat jong cheh uva, nangman Lhagao Theng nang khoiya, suhal a, suhatna a, kipasah ding, sumong ding, phat ho nakhut in lhandoh in, thokit ka Pakai Jesu min in katao e. Hallelujah. Amen. Huhhingna chamkim sung, i sermon ho hi, thupi ho hi, asunga tu nidan tah dinga chu, mihem a ipen masang uva, i lhagao huhhing ihinau hi, hiche hi, mihing lhoh a jong hetthei hilou, chihna a jong hetthei hilou, kichuh a jong hetthei hilou, chua hi chihna a jong, thepna a jong hetthei hilou. Kholanga, kum sang sang ana che tasa, huhhingna loupi kidang tah i lhagao Satan jal a ana bum a athi, Pathen thu a thi ti hi kakamchang a, phondoh le phat phat lou phondoh dinga eikipe. Hiche lai hi Pathen thu a thi ahi. Pathen thu a thi, hiche hi abolkhel, atohkhel, inehkhel u, igelkhel ti pa hi hoiya hung kipan ham, melmapa Satan a kona hiche hi, hiche chonset kiti hung kipanna pa thu hi. Hiche hi jong keiyin, che u hitin. Hiche hi Lhagao Theng a kona, Lhagao Theng a tilou kona, ti pa chu hiche hi ipi hi ham, huhhing ti hi Pathen thu a thi, a lhagao thi, tahsa thi, hinna iti lungthim thi, kiti lai hin khu hi, ti lai hi, hiche hi, i Pa Pathen in, achapa Jesu Christa a van lama hin theina dinga, hi aneisun chapa eipeh kit uva. Chapa a chu cha hi theina. Ijeh uva John lekhatho, John a isimdoh pau chu. Mithi hon Pathen o, mithi hon Pathen o ajah le ti pa hi. Hoilai a mithi hon Pathen o ajah diu ham ti. Koi ham mithi. Ijeh uva asei, Pathen thu a thi. Hiche ho chu, chun, mithi kholkhol a i lhagao u Pathen thu a thi chu. Pathen thu a thi laitah pa chu Pathen thu Christa Jesu a um kit a, michonsete panmun alo a, michonsete chu chonsetna neilou Pathen chapa Pathen insunga avel a, hinkho thah a hin kit a, avel a insung lut ding chu michonse Pathen lenggam a lut thei talou, Pathen chate sunga melmapa Satan sil phahetna, deilhen theina, theng talou, lhagao thi, tahsa thi, ti jouse chu Jesu Christa Calvary Cross a, chapa chunga hi kingamlha, chapan hichu chu apoh a, Calvary Cross, Jerusalem kulpi, kulpam lama apohdoh a, Jerusalem kulpi kulpam a hi, hiche hi chonset vannoi le vannoi, mi loupi le mi nasatah tah Jerusalem a lal loupina chang ho chu Hichelaiya i Pakai Jesu Christa Jerusalem a lalna loupina hi chang jou lou jong, ipi a loupina chang jou lou, eiho van Jerusalem, Pathen jet lama lalna, Christa sunga lalna i chan theina diu joh a, aman le, Jerusalem tulpi loupina hi chang jou lou a, amichonse, gucha, mijong mithang khat banga kibol a, athu dihlou tah le kitoh lou tah a, thudih a tan talou joh in, leiset leng hina le lal hina loupina joh a chun, hiche hi tha dinga kikai kelngoi nou, amul voupa anga upoh louva, Isai bung 50 le bung 3 chungchang pa thipbeh a, ama lungdei bol dinga hung hilou joh in, Pa lungdei bolpa ahin solpa lungdei bol dinga hung joh ahi jeh a, ahin solpa Pa lungdei chu ipi ham? I lhagao u thilai, Pathen chate Satan jal a i lhagao thilai huhhing dinga ahin solna hi, pao polouva thepthu sei talouva, thepthu sei talouva, avoh lai uva jong na lou banga, seiset achan lai a jong chu, hiche hi seisetna ho jong chu, seisetna agel lou joh in, Pa Pathen seiphat achanna ding joh chu ahol a, ama lungdei himhim hi boldoh louva, bol ding jong tilouva, Calvary Cross nei lama ka Pa, Gethsemane hona ataona, ka Pa, ahithei le hiche khon hi chonse ho chan ding hi, ahithei le ladoh e, chon non, hinla hiche khon hi chon mang dinga tina pa joh chu, chon mang dinga ti lou, na thu joh hihen. Christa nungjui Pathen chaten ama thu kidei lou joh in Pathen thu, chuchu Christian ten ei thu ache hilou joh in, i Pakai Jesu Christa thu joh ahi kinunga. Ajeh chu leiset na mihem na lungput, nun le khan chondan hi, hiche hi van toh kitoh, van chondan toh kitoh lou pa hi. Hiche ho jouse hi khetbeh a um a, Christa a um chondan. Ei ngaidam uvin. Hiche joh hi i tup le. Chapan jong pa lunglhaina chu ipi ham? Asopite alhagao thilai chonset lama ama chu vanbonga, Pathen kelngoi nou chu Pa Pathen in, Pathen chate i lhagao thilai thoidamna dinga chu thisan, gan thisan hilou, hiche hi mangcha a. Abraham in achapa atha a, Pathen lama dinga chu tha a kigelna lungpa chu. Hiche lai, palai tah a chu, tua Abraham chu tahsan a i pau akiti lona pa chu, Pa Pathen in a-it tah achapa that dinga asei laiya, khut kih louva, ngaikham louva, Moria lhang gam a achen ahi. Pa Pathen in jong Pathen chate Satan jal a lem tasa ho, hiche hi aneisun chapa it louva, ahinpeh ding lima Abraham chu na it tah, na ngailut tah nachapa chu gathat in, loupina Pathen chang, gathat in ati ahi. Thilsoh ho hi asoh masanga gontup tasa. Hilaiya, i lhagao thilai, Seichim um theilou, seingan jong hi theilou. Aphatai, akicheh tai ti jong hi, kichehsel ahitai tilou, akichehna hi Christa ahi ti hi Lhagao Thenga kona kakichehna le huhhingna kicheh tina pa hi Lhagao Thenga kona Jesu hi kakichehna, nakichehna, ikichehna uva hetdoh le phondoh ana pa. Le, hiche chu Calvary Cross a Pathen mitmua Pathen thu kalunga thi te chu akhetbeh a, avui a. Chonset eiho tahsa hi thatlou joh in, eiho, itahsa uva chonset, nen hilouvin chonset, melmapa Satan a um lungput hi. Hiche chu akondohna chu, lunghanna ho jouse ho, demna, douna, mi seise, ahilouleh kiletsah, hoitho, kimitsah, mi chunga kithuneisah, kineisah, kihaosahna ho hi hoilaiya hung kon ham? Hiche hi apao a hung kon. Koi ham apao ti chu, nei jongle chun thi ponte. Ipaovin, Pathen chate ipaovin aneh ni ni nathi ding ti pa chu, aman, nei jongle chu thi ponte, ati a. Neiho, Satan chapa, Pakai Jesu Satan cha ati ho chun, hiche chu amaho lung le hinkho a kona hung kondoh ji joh chu. Hiche chu agahpa chu chonset ahi ati uva. Loupina Pathen chang. Hiche chu agahpa hi chonset ahi ati uva, aphung hi helouva. Tulai camp crusade ahilouleh itobang retreat camp, salvation camp a kihinkho hi. Koi ami kati hilouvin chu tobang. Na ju don ngah in, na chonset phung in, kilhan in, pom in, nei in, sang in, kisih in Pakai tina pa hi. Mihem ma apen masanga, alhagao umpa, van chunga, agam mihina van chunga hung konpa, lhagao anei lam, lhagao hinna a hing ahi jong chu. Sumil khoma, tahsa lampa a, mihem chonset kha, mihem lunga hung kondoh ho, hiche pa hi, joh hi, chonset ahi ati uva, neh don phalou ho, kam phalou, o phalou, chonna dihlou ho jouse hi chonset ahi ati uva. Hiche chu akam uva phonsah a, hiche lai dinmun hi. Chuteng le chuho asei jouse chu kapma lhilonga kisih a, kisih henlang aga chu kisih henlang thingphung aga kiloulha a kivui manga kihalvam ti chu aga bou chu, aga bou chu kihal manga aga bou chu kivui mang bou chu hija aphung chu um tho. Hiche banga pengthah, aphunga ga joh pa chu, aga pa joh chu, chonset hitia kisei lai hinkho a. Hia hi huhhingna kihetchet tina hi, hoilaiya kona huhhing ham ti chu, aga langa mihem in atohdoh le aboldoh pa a, ga pa a khu Jesu Christa thi ham ati a. Jesu Christa thi thilona chu, Pathen chate, Pathen thu, ipao thu a, ilhagao a thi lai tah pa joh chu. Chulai a jou, mi sese dem le dou, kinah kidou, kimithip kilangkhan hung kondohna lungput gilou pa joh chu. Hilai a kondohna chu don talou joh a chu aga lang hi boipa. Jesu Christa in thingphung chu aga na kihe, aga aphat, aphung aphat le ati joh, aphung aphat le aga apha, aga pha ti chu aphung pha, Christa lhagao chen, Christa lhagao chenna a chu, Lhagao ga chi ko hi ga doh mai a. Christa lhagao chen louna, Satan lhagao chen chilna a chu. Hiche a chu Galatia bung 5-na a chu ahung ga doh hi. Kinah, kidou, kimithi, kilangkhan, kibungkhan, lunghanna, midem, midou, seiseina. Hiche ho chu aphunga hung ga ahi ti. Hiche chu thingphung ati chu, mihing. Hiche chu mihing gamsunga Pathen phatna, mihem gamsunga tilou, mihing gamsunga Pathen phatna kamu ding. Ipi ham, mi chonset te chonsetna lhagao, alhagao athi lai, cross a kikhetbeh a, hiche a mithi ho lhagao lhahna chu, Pathen chu lhagao ahi a, Chapa chu lhagao ahi a, ama chu Chapa chu Calvary cross a hung kikhetbeh a. Hiche mi chonse ho lah a chu hung kivui a. Chonse te toh akisim tha tai. Kiti chonse ho lhankhuh a chu hung jal, hung kivui thana pa chu. Hoiche lai pam chonse lah a ti pa chu. Akivuina pa chu chonse ho lah a kivui louvin, apen kanna chu chonse ho phunga chu hung, Lhagao Theng a kijil a tahsa a hung pen a. Eiho chonsetna ho jouse chu, thoidam thei le, subei thei le, sumang thei le, hou le jon than hoi gil lengsen nei pa glu si mu phun kamjao a to gun nu bon ho, kun dohna, Satan a um lungput pa joh chu, hiche chu Jesun apoh thei a, atahsa tah a apoh ahi. Lhagao a poh lou joh in atahsa tah a apoh ahi. Hiche chu Calvary Cross a akhetbeh a. Hiche chu itahsa u khetbeh louva, eiho a um, Rom bung 6 le chang 6 ni mihem lui kiti pa hi Adam a kona Mose kikah chonset mihem Pathen dan thuboh kehna, dan thuboh keh chonset man thina laitah pa hi Pakai Jesu Christan Calvary Cross a akhet, chu chu khetbeh a aumna pa. Itahsa u khetbeh lou. Eihon chonse ho chonset ni apoh pa akhetbeh a. Chuta akichai tai, ati nai Pathen lungsunga. Namai kha, neh in kati, kathujop lou chu namai kha, ati a. Lai hi atha a. Akichai tai, ati a. Rom sepai jalamkai pan avetna, nuija thim tah a, nuise tah a, E Pathen chapa ahi tin kisei jongle, mihem hina kilang jeng ahila, ha, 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 tia ganuisatna, nuise le nuijat um danga, anui go laitah a anui man lou joh in mu hung thim muma. Hiche hi ling hung kihotna, songpi ho hi kikeh lala ahi hung a. I Pakai Jesu Christa lujona hi vah loupi tah kilanga. Hilai hi Rom sepai jalamkai pa in nuisat ding mihem mong mong, Joseph Mary chapa hilai hi ahung kipathen sah e, ati got lai a, nui got lai a, nuisat theina um talou, mu hung thim, mu hung thim a, Pathen chapa ahi ti joh chu, hiche chu phondoh joh a um a, akam tah a, Amavang hi Pathen chapa mong mong ahi ti. Hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah, amen. Loupina choina jabolna Pa kapen ahi. Chulai hiche hi Pathen chapa mong mong tuni in ahuhhingna kihetchet lou ho. Kipah lou tah a hinkho mang ho hin, nikhat nile, ama hi Pathen chapa ahi mong mong e, tin tin thutanna a hi hung lut in, adip lalai a hin kidop diu pa hi. Hiche houbung alahdoh jou, a houbung alahdoh jou va, vannoi thu hi kelngoi louvin phu ahin lah ding nikho teng le. Hiche hi Pathen chapa mong mong ahi ti ahin seina diu hi. Alim hi Christa cross a kikhetbeh ni a, sepai jalamkai pa chunga chu ama in hiche chu apohdoh ti mai ti, atho mai nga che che. Hinla nui Pakai Jesu chu nuijat thei a, ama chu Pathen chapa hidasah dinga, hidah deh diu. Danglam ngailou, Christa Chapa Pathen, Pathen chu Lhagao. Ama chu ahouten a Pathen hina Lhagao a ahou ding. Tina lai hin hung sei. Thiseipa, Samaria numeinu koma sei. Hiche chun mithi khol khol a thi a kiladoh a. Hiche chun ipi avetsah, mithi khol kiladoh tina pa, hiche mithi khol khol a, i lhagao thi lai, i lhagao lhan Pathen thu a thite chulai a thu agaseina chu. Ipi thu agasei, kama sei hilou joh in. Thina thu asei. Pilat te anga, hiche thutah hi phongjal kahung lo ahi ati. Thutah chu ipi ham ti. Thutah chu, Nazareth Jesu thutah hiche ahi ti hi akama phongdoh lou joh in Calvary Cross a, hiche hi thutah ahi ati. Atahsa kikhetbeh a body chu thutah hilou joh in. Kapa nakhut na ka lhagao kalhan e. Hiche hi thutah, itiu lhagao. John lekhathot bung 5 chang 6 na lhagao chu thutah e, thutah chu lhagao ahi ti. Silai palai tah pa lhandoh pa chu tahsa a thina chu hiche tahsa tah a hi chonset ding themmo achang a. Loupina Pathen chan. I Pakai Jesu Christa in gal ajona pa, ami huhhingna pa hi, ahoi dan le aloupi dan hi, hiche melmapa Satan in asuidoh them theilou chu. Leiset kidouna lama chu ahatpa joh chun, ahatpa joh chun thuneina anei joh ahi a. Tumdan chu, tunia ami hatpa joh chu, mi ahatmo pa chun, ahatmo pa chu achutpha hiti ja. Tunia i Pakai Jesu Christa in vannoi gal, chonset gal ajo hi, ahung sat, ngailutna a gal asat ahi a. I melmate eisei, eido ho hi, amaho dinga hi kitaopi jo a. Pa, kei jong kahetthem lou ahi. Ken jong kahetthem lou jeh in, mi kadem in, ahiloule themmo kachan in, kavo in kathat in. Tun jong hiche sopi hin, ahetthem lou jeh a, nalhacha, nachapa, ado, adem ahipa, ngaidam in achonset neisimpeh hih in ti hi. Hoilaiya kona kihedoh thei ham ti hi. Mithi khol khol a kona i lhagao, i lhagao acho hinga, asuh hinga Christa toh, Christa toh eicho hing khom uva. A Pathen chu i Pathen u, a Pa chu i Pau dinga, achenna ding, achenna mun chu eiho chenna mun hi a, Pa in Chapa chunga alung-oina, agoulo jouse chu acho hing khom, Jesu Christa sopi ho toh. Hiche hi Pa gou chu kihom a, Pa gou chu lukhom dinga. Kaitho Pa jet langa eitousah nau Pa. Hiche hi Lhagao Thenga kona kon louvin hetdoh them theilou. Lhagao Thenga, Lhagao Thenga huhhing ahi, huhhing hi kihetchet, kipa um hi. Rom bung 8 na chang 44 na chungchang a asei pa hi. Hiche hi Pathen cha hi thei nau. Ahiloule, chulai a Thessalonica thot khatna bung 5, 23 chungchang a, ni loupi tah a Pakai ahung ni tenga, meilom chunga ahung ni teng le, na lhagao, na hinna, na tahsa u vengbit kei hen. Onem jaidam a sopite vang aga boh nau pa hin kho. Hiche hi tuni a Lhagao Theng Pathen a kona mihem a ipet masang uva, i Pakai Jesu Christa thi chu eiho thi, mi chonset te chonset apoh a athina chu, mi chonsete chu, ichonset u chu, hiche chu Christan akhetbeh a, eiho vannoi dinga khetbeh, vannoi eiho dinga khetbeh a, eiho vannoi dinga khetbeh a kivuipa chu, tonsotna gel, ichonset chu geldoh kit talou dinga Pa Pathen chu achang, achunga, ahi Pathen adang aum talou jeh ahi, ama hi kihahsel a. Ama chu kihahselna chu hoilai a kihahsel ham? Chapa Christa Jesu thisan, Chapa Pathen thisan so sagi, o sagi, ni sagi ni ahi. Kitipma kihahselna ahi anei a. Hiche hi kihahselna hi koiman achulhah thei jong hilou, akehlhah thei jong hilou. Thilsoh ho hi asoh masanga hi, agontup ma. Hallelujah, amen. Hallelujah. Huhhingna det kiti chungchang hin khu hi. Mihem masang uva ilhagao hi kum asang sanga ilhagao thilai einan, Christa toh achohhing khom a. Ko khatna avui a, ko khatna kona akaithou a. Lenggam khatna apuilut na. Lenggam khatna eitousah uva. Hiche Pathen cha, goulu cha. Hiche ho chu khamgahna lhagao a. Hiche melchihna Lhagao Theng a melchihna nei. Hiche jal a hi lhagao tonsot hinna, thina a kona hinna, Christa toh ichohhing khom u hi. Lhagao Theng a kona hetchetna, hetchetna le muchetna. Hiche tahsan ding tahsanna chu hetchetna hi ahi phat na. Ka lhagao in Christa jenga lhamonna ahol chu, tina pa hinkho hi tahsan a tuni a, vana Pa jet langa kitou lhagao hi. O anom te. Hiche thu hi ngaito a, ngaito le sun a jan a ngaitona. Genthei hahsatna, seiset demna tho in bei lou bei, neh ding chah ding, lenggam a dinga, sum le pai, khorsa, imacha lam neilou, keng lam a chena gam, ahilou le bochun kichunna gam dinmun hinkho ho hi. Hiche hi, aseikham hi, hijongle kum 10, kum 10, kum 10, kum 30 hinkho hiche lai a hung um pa hi. Hiche hi, Lhagao Thenga huhhing hi kihetchet kipa um hi. Tulai ithoh gentheina hi khonunga ichan diu loupina ho toh hi tekah thei hi. Ahi Lhagao Thenga kona ikihetchet imuchet tah jeh u. Hallelujah. Gentheina hin Pa mel eimusah uva. Cha chunga vangse ham, ji chunga vangse ham, nei le ngah a vangse ham, tosetna toh ham ti pa hi, koiman vangsetna in, vannoi miten vangse ti jongle, hiche Lhagao Thenga kona huhhing hi kihetchet, kipah mi ho chu, lei kipana hilouva, achom ngei lei kipana, pah bangin amol ji tai, ti hi, van miten, hiche lai hinkho hi, Pa jet lang Christa hung sunga tou ho. Hiche sangan chena dinga, Jerusalem loupi tah chena a, mi loupi ho, pon loupi tah tah ho, aphana, theobo aphana u chu. Sangan chu suhlul hilou hin, sangan chunga tou, sangan chunga tou. Nazareth Jesu, huhhingpu, ama chu eihuh ka lhagao, athilha eihuhhingpu. Tichun kathina muna lhana, eihung holdoh pa, hiche thutah hi, Lhagao hi Lhagao Theng, Pathen in eiseichet peh uva, eihilchet u. Hiche kipa um mama jeng. Hiche Jesu pite ho huhhingna chamkim sunga kipa um ti hi. Vannoi te a ding, vannoi mite a dinga ngolkai. Vannoi min achung thu hi iti hol hen lang, iti ve hen lang. Vet thei ding jong umlou, mu thei ding jong umlou. Ajeh chu, Jesu chu ahung na, Jesu chu ahung a, mi chonse ho toh, Ahilou kaidong ho toh, an aneh kho, bana mi lopa ati a John Baptist chu, khoiju ga, gam khoiju le khao ame a. Ahilou le, savun sangkhol, aki a hinkho ahi. Hiche chu, ahi a lai kikah lah ho ahi. Pakai Jesu Christa, Nazareth Jesu vang chu, mi lopa kita, kisei hinkho hi, sopite ho. Ipi jeh a Pakai kisei se ham ti hi, kei jeh a, kei mi chonse jeh a kisei se. Mi bola kidem ham khetbeh un ti. Ui tasa ni thum, ni li jan li ho, ui tasa. Kikhetbeh, hiche chu, kikhenbeh un ati ham chulai dinmun chungchang pa hi. Ahethem pouve, vannoi miten ahethem pou. Heu hen na loupina Pakai chu akhetbeh lou ding ahi. Tuni jong kum ijat hi kei jong ka Pakai hi kana khetbeh ham. Nang jong kum ijat, lha ijat nana khetbeh ham. Phatna a kikhetbeh, kidihna, kitahna. Mi kithopi tam, hiche hi akhetbeh tina pa hi. Huhhing ahina hiche thutah. Lhagao Theng a kona huhhing ahina kihetchet lou. Ama mak, ama lhohmang, alungmang, angaitona mang, maimai kiti hi akhetbeh. Heu le loupina Pakai chu akhetbeh lou ding ti. Nikhat niteng hinkho hi. O phatna a Jesu khetbeh. Kidihna kitahna a Jesu khetbeh. Lhagao Theng doudal seise ho. Chihna le thepna. Degree title langa. Jesu ti chu Lhagao Theng daithang, Lhagao Theng taitom, Lhagao Theng Pathen taitom tin, dinmun chu hinkho hi, ka hinkho a, kana toh hinkho hi. Thilpha kana bol a mihem, ijat ka hinkho hi, katdoh a mi kan huhhingna ho hi, Jesu ka khetbehna hi ti chu. Hiche ka khetbehna chu ipi ham, keima phatna le keima kitahna pa hin lhagao thei ham ti chu, ti hi ka ngaidan in asuidoh jeh, akholdoh theilou pa. Tunia Lhagao Theng Pathen jal a hi. Hiche vannoi tulai Christian lah a hi. Dan phat le chonphatna. Hiche hinkho mi kiletsah, mi hoitho gam a hiche hinkho um ho. Mihem ahung pen. Lhagao tonsot hinna kum sanga, lhagao huhhingna, lhagao ana nei ham, ana neilou ham helou. Lei le van kisem masanga ana um, agam mi hina van chunga hung kipan chu, Lhagao Thenga kona, kol louvin tia hetdoh them theilou. Hiche thu hi tonsot thu chu, mihing lhoh hetna, nakhang hetna le hiche lunga hetna ahi, kholna pa dinmun chu. Aheu le loupina Pakai chu akhetbeh lou diu ahi tina pa dinmun chu. Le tunia, kei le nangin insung mi thu ngai lhan u. Mimal nangma ka inkopa, ka inkonu, sopi tuni dan tah a. Nang ngai ahi chun, nang ngaina ahi nang. Phaten sut in. Na sutna chu, na kipana chu. Hoilai ham Lhagao Thenga Jesu Pakai. Lhagao Thenga konna kon u chu Jesu Pakai. Kum 2000 masang chun Lhagao athi lai. Pathen thua Lhagao tonsot hina thi lai. Mihem hi masanga, Calvary Cross a Christa thi chun Pathen toh eisuhcham u. Hiche laiya Pathen chate hitheina, eipeh uva thina uva kona, Christa toh eicho hung khomna pau. Hiche, hetchen Lhagao Thenga hetchen mi ho. Ihetchet lou, ken jong kamu chet tah a kahetchet tah jeh ahi. Vannoi hin, vannoi hin, kachung thu khol jongle, hiche boi lou, kachung thu khol khat. Ka dinga, ka nung kama a dinga, ka lhagao eihuhhing, eicho hingpeh a. Ama Christa toh eikaithou thei pa. Ama toh goulo khat a pumkhatna pa hi vannoi in ka chung thu atan ding hi. Thu neocha hi kala. Lhacha pon in ken bon ka chung thu kikhol sam louva. Hallelujah. Loupina Pathen chang hen. Lhagao Theng Pathen a kona mihem a pen masanga lhagao a thi lai, Pathen thu a thi lai, huhhing thina a kona hinna a poigal Christa toh cho hingkhom vanpa jet langa atouna imu uva, ei tousahna Lhagao Theng a, hiche khamgahna lhagao, chulai hechen u, atahsa thithei jong Lhagao Theng khamgahna, khamgah keija, ka chapa, ati a, chapa vah bang chungchang a, Jesu in asei pa, kipana hinkho, kipana tah lunggel a kana hi Jesu in eipe hi ati a. In meikah a ji thi, cha thi chungchang a, seiset dem le tou hihen lang, neh lou chah lou hihen lang, hinkho ho hi, jilai hinkho ho hi, huhhing, Lhagao Theng a huhhing kihetchet, kihetchet kipa a umna hi. Lou bol a, lou bolna pa hinkho a chang dolai ja, chang dolai tah a kichou ding, thinglei phatah tah bol a, chulai a ga neh ding kon ding le kichou ti hi, kipa a um hi. Lei a channa hi, neina hi ti hi tonsot kipa man, lallukhuh san ding ti hi. Lhagao Theng pa Pathen a kona ka photchet a ka hetchet ta. I hetchet ta va nang jong na hetchet ta a chi hi. Theiphung phatah tah ahilou va ahile, komla phung ijat a ja, hinkho dinmun ho, hinkho kibol a hinkho. In channa, in phatah sahna. Ahilou le, ipi ham. Hinkho hi tahsa a dinga thil phatah kiholna jouse hi hin phetlhahna pa chu. Huhhing hi kihetchet kipa um, kilahdohna chet chet ding ahi. Hiche leiset pa hi, van ngailutna dinga leiset, nopsahna le loupina hi eiphetpeh a, van inopnau pa hi, van inopnau pa hi. Muvanlai, neo lai a muvanlai. Vah kahi a gancha vah, ganhing vah, ganhing vah kahi a. Ka u te ka lahsah ji ho hi, ka lung hi hal ji a. Muvanlai la, nou la kiti hinkho chu. Hichu, ipi ham, lhumpi kideng a, tinsi ham ipi ham aging thei, api muvanlai chu, muvanlai chu lahna dinga chu ipi ham chu chu hilou le, anolhah thei mun ahi a. Hiche tobang hinkho ho. Le muvanlai hi iti ham, avah a, avah a, anou hi avah, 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 ahung letna api hin. O, ama aleng thei tai ti hi ahetna, apin het phatna hi. Nikhat na alahdoh a, chunglanga thangvanjol langa hi ale a, hilanga alenpi a, alha a, aman aphahsam, aphahsam hi atohpi a. Nam Israel chunga ijat ve muvanlai in, muvanlai in anou, aphahsam adohpi banga kadohpi ding ham ati a. Hiche a anbol a, aleng thei lou a lha nei lam kihe ma hilou chu. Chulai tah a hi, alha chu muvanlai nou chun alha anei lou pa, ahet lou pa chu hetthahna dinga chu, van thamjol a kona alha a. Hichu, agana gang aleng thei lou ti chu ngui ngui a hi asuh genthei a, kibol ti chun kichuhna, len kichuhna. Chutah a hi, alha nei ahin het phatna, ahung len thei phatna, abona alen thei phatna, abu hi aga phetpeh kitna, ama kitoudalna, ama chan tah a hi, tahsan a, muthei thil hi kakat tam pouve, muthei lou thil hi kakat tam jo uve, tahsan a khosa kahiuve ti hi, kikop duldul a, houbung hilou joh in. Hiche ho kiloikhom chu, amin chu houbung joh chu ahi. Hiche lai a hi, hiche lai ipi ti da, muvanlai nou chun lenna anei a, alen sang chan a, kaneo lai a, kapu kapa te hon anei seipeh chu, Van thamjol a chunglang a lensang chan a, leithotho sagi a gul hiu jong chu amu ahi ti. Hiche hi eina hil khat u hi um ahi. Hijeh a hi insung mite ho, gentheina hahsatna, Lhagao Theng a kona huhhing hi kihet cheh kipa um ho hi. Gentheina hi gentheina sim talou, jumna hi jumna, in beilou bei ti le pa jong hi, ne sim talou, hinkho dinmun ho. Ji le ji, ji thi nunga, chi hinkho chate kidalha a, huhhingna kipana, thupha lhangsa, hinkho mun tina, jum ngui ngui le kipha, ni kipana thupha kilhangsapna pa hin. Ipi hi atin, nadu nam kadu e, idu lou jong chu du ti chu jou lang pa chu hilou joh in, hi leiset hi, gam hi lo dan ding chu hilou jeh a, nikhat na nikhat chun, amalsomna hinkho hi, muvanlai a lensang chan a, a lensang chan a, lhahsah chan a, len kichuh bang ahi. Eiho gentheina hahsatna ito tam chan u, i Pakai, i Pakai, di, pi dung chan phana pa hinkho tahsan ahi. Tahsan ahi, sang cheh, sang cheh. Muvanlai Christa dung pi dung chan phana ding ahi. Khai insung mi toh hilai hinkho ho. Anu, pi dung chan phana ding dinmun chi hinkho um ho hi. Hilai a, ipi ham, khangdon lai hinkho a, ha, natna, kasam chai le va, kasam chai le va, kahung natna. Hiche lai a, kasam chai le va, kahung natna. Dinmun chu nelou chalou a koma. Ajou a, hiche kahung dam ta. Bu kahin du dan chu, bu kahin du dan. Ahile kakhup chu la, khup chu la, mi ipi ham, mi gong iti diu ham. Akoi chan kiphah lou vanga, mi dungsang ti ding ham khat chu ana hi jeh, chi chu ana hi jeh a chu, i u i chang ho bolheng thung ti i vetna ahi a ahile, nui jat jat bou ki. Hichu ho jouse chu pilhinna gam a gu chu hung sao a, akijopna ho chu hung len a, pi ding, hiti, feet 5 feet 6 phahna ding lam hinkho hi, khantouna lam a, tahsa lam ding joh a chu chu, natna hin, hiche hi natna ho hin, kanu kapan thi tante ti a thi ding ta, ei kah hi, ijat ve ei kah ham. Hilai hinkho ho hi kangaito hinkho hi na. He, Lhagao Theng Pathen, Papa Pathen a kona, mihem a kapen masanga ka lhagao athi lai toh i lhagao athi lai mithi khol khol a ana kikha khum, meidil a dinga Satan in ana kihen hi. Hilai a i hung holdoh, Christa hi i sumil diu ham, Christa hi i suhminset diu ham, Christa hi i suhmolpho diu ham, i seiset diu ham, i dem diu ham, sopite ho. Ama chu kamchang khat in a, lunghanna khat in a, leilung ngaina neocha in a, sum phabep khat in a, von phabep khat in a, na seiset dem. Huhhingna chu min dang, min dang umlou ti. Lhagao Theng hettohsahna. Hallelujah. Hallelujah. Dinmun chen hinkho hi. Hesoh gentheina hin, Pa mel a mi musah ti ho, loupi, chi hi, Pa mel muna hi, Pa mel muna hi, jangkei a ga kimu hilouvin, leiset channa le gentheina hin, leiset gentheina hi, akitoh tam channa inpi, hiche tahsa thithei pa genthei thopa hi, i lhagao chenmun pa jet langa i tohna mun hi ngai a. Jerusalem keima in nu, lungin kagel tan moi ti hi. Nangho Christa toh kaithou tha nahi tauleh, chunglam Pathen jet lam Christa kitohsahna mun thu i bou chu hol u. Hallelujah. Kachang dei pen kasei, kasim chim theilou. Ijat kasim a jong kasim chim theilou. Kachim sim si chim theilou. Abung achang hi, mi kaphet teng le kasim da theilou na kha chu. Chi kangainom behseh chu Lhagao Theng a kona huhhing hi kihet chet kipa aum. Chunglam Pa jet lang Christa kitohsahna mun thu. Nangho Christa toh kaithou tha. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hiche hi thu ahi, hiche. Hiche kipana hi. Hiche kimu a kipa. Phatsei hi. Min eiphatsei uva. Phatecha keiya hin dop ho hi. Melma khoh pen tah kanei. Ei seiseina dem le douna ho, natna satna, hiche ho jouse, channa channa, hiche ho jouse, golpha, Jesu, hallelujah. Nangho nei lhen u ahipoi, ken kalhen u ahi ti, loupi kati, alaltouna in da. Golpha tah a dinga eihung sem a, mithi khol khul a kona eihung hol a, ama toh eicho hing khom uva, ama toh hin khom a, ama toh pa khom a, eitou nau hi. Hiche lai mun jeng bou chu hol in, leiset thu hi hol lou. Chunglam Pathen jet lang Christa kitousah thu jeng bou chu hol in. Ijeh inem itile, aga ti kit in. Nangho chu thisa nei tauve, chonset Satan dinga chu thi nei tauve. Nahinau chu Pathen sunggil a Christa toh kisel tha, hallelujah. Kisel tha. Lungmong tah, lungmonna thu kasei peh e, hallelujah. Kan kute, hiche hi kipa um, kipa um kiti, hiche lai a thupi a kipa um ti. Kipana um ti hi Pa jet lang Christa kitousahna eitounau um ti pa hi. Pa jet lang Christa sunggil a selguh ho um ti chu. Hiche chu hi umna chu hoiya kium ham, hiche lai hinkho chu ahi nahi. Loupina Pathen chang hen lang. Demna, douna, kipana thupha, kum 20, kum 30 thupha lhangsapna, vannoi a miching mithem ho, mihin em em, sum le pai hao ho, nei le nga nei ho in hoi lul lul ho in, seki muja neilou ho, anten ti a, ipi ham, kichu lou them lou, tina pa dinmun chungchang pa thudol thu hi. O, hiche jong chu, koi hi kadem lou pi. Ken jong kahet lou hi kana het lou. Lhagao Theng a kona, huhhing, eihuhhing kahi nahi. Kahet chet hi, chuni hi kakipana, hiche kipana hi vannoi in eichu lhah thei jong hideh lou. Thina natna, natpi ijat hin, agentheina ijat pi hen lang, manchah ijat hin hinkho hi hen lang, poison ijat hinkho hijongle eichu lhah peh tete lou. O, tohkhompi lhacha, mitheng pol sol a lhu a pol a tho, kaitho a um pa in, hesoh gentheina in nam, nelou chalou in nam, sil lou cheng lou in nam. Hem asei be na adang chu dang hija, hemtu chemjam in nam ati a. Christa toh ikhen thei ding ham ti hi. Christa apa Pathen ajangkop, mithi khol khul a, a ucha uva aman kasopi te, i ucha u kati, adu val helou joh in, kichuhna lama pa, kikalna hi kasei helou joh in, chuti toh eivui khom uva, hiche hi asopite thina ahung chuna, lhagao thina, Pathen chu lhagao, Chapa chu lhagao hi a, hiche lhagao, hiche chu Pathen chu hi a, chulai a kona ihung chudoh a, loupina Pathen chang hen lang. Lhagao Theng Pathen in akaitho khom a, van Pa jeh lang eitousah. Hilai mun thujing bou chu hi, chulai kipa. Hiche hinkho hi, ni loupi hung lhung ding hita, ngah jing leng Emmanuel, setna thilha nemse ding, lhatdam chate noplenna ding ni, ti hi kala ngei, kala ngei, kathungai nom pen tah dinmun chu hinkho. Ajeh chu tahsa thithei pa jong hi, hiche Lhagao Theng in achenchil a. Achenchil pa hin Christa tahsa a, Christa a tahsa hi asemthah kit a. Jesu leiya alen lai mel chu, hilai tun kimu hih jongle, Jesu Christan tohban le, seiban le, ataobanna ho, mithi akaithouna ti hi, hoilai a mithi kaithouna kiti hi. Thokitna hiche thutah, huhhing ahina hiche thutah tahsan lou ho. Lhagao Theng a kon Jesu Pakai tilou ho. Koma sei a, ahuhhing athi lai. Thina kon hinna, apui galkai huhhing ahina seipeh a, amen, hallelujah, hiche chu ahi jeh tunia. Loupi le Pathen chang hen lang, meipum, meichang a, anung langa brush kibol, meichang a lago ba konga um ho hi. Hiche koma thi ding kona, huhhing ahina, huhhing ahina hi, hiche hi kasei chetpeh a, ahet chetna, hiche akipa umdan hin khu nui hi va, kathi lou ding ahi, he o ti, kamil thei lou hin khu. Hallelujah, hallelujah, amen. Chuchu hi, Jesun mithi akaithou. Lazarus ni li jan li ui tasa akaithou. Chuchu tunia asopite ho hin mithi thi ding kon ho, alhagao huhhing a jong tahsan lou, apenna athahna lam jong tahsan lou ho koma thusei a, athi lai, athina muna kona huhhing ahina hiche hi seichetpeh a, amen theina mi hon sopite ho in, lenggam tohkhompite cheng ho in, crusade camp a tehse nunu ho, u, ute ho, naote ho, sopite ho, chu hilong chu, chuna, agam, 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 state, state lah dunga hinkho um ho hi, kangaito teng le, loupi hi kati mong mong. Ajeh chu huhhing ahi kihetchet, Lhagao Theng a kona kihetchet mi hinkho chu, leiset a hi kile na hi seite hei talou tin. Nikhat jeng chan nidan khat jeng jong hi kipah lou thei lou. Ama mel lama hin mel hoi. Thanopna mel vang akipupui. Huhhing cha ta huhhing ahina Lhagao Theng a kihetchet mi hi. Amel a hin kipa, mel hi apu thei pouve. Hinle sunggil lhagao a hin kipan. Van kipana. Van kipana hi chu vannoi mite hin. Vannoi mite na hedoh them pouve. Hiche vannoi mite het dinga chu kipah te pa chu hinkho chu hilou chu. Hitobang huhhingna loupi kidang hi kapa. Tia. Chuchu hi koiman sana. Kg 80 cho intin. Tuvang kum 25 ahitai, kakhop tai ti intin. A inlhangte agapeh lou ding. Chuchu leiset ma thah ding, theibon sana, kg 80 bon chu, koiman kum 20 le kum kanei tai, kachim tai tia, alih mang thei louva, ahiloule mi apeh thei lou ahile. Nang huhhing cha ti hi, sana sanga, sana thengsel sanga, kilha thengsel sanga, mantam van gou lou, Christa gou, Christa nei, thisan a chohdoh Christa nei, goulu nahina pa hi. Sopite Pakai in angainep thei poi, angainep thei poi. Sana chopa in bon, hiche chu asot cheh le, agun cheh, agun cheh, agun cheh a, anei thei le. Nang Pathen chapa, Pa na jet langa, aneisun chapa apehdoh sunga na lhagao akhol a, melmapa Satan in, gul lui gul teh jou pa na suhkhah thei lou. Eden a banga chu bol thei talou dinga akoi. Hiche hi, sana neipan, chuchan ni sana kg 80 neipan, hichan geiya jong chu, ipi ham akoi phat thei le. Vana i Pa uvin lhagao a thilai, asuhhing pa chapan aneisun thisan so sagi, o sagi ne sagi a, ahuhhing a, Lhagao Theng achohhing kiti hi. Pa Pathen in hiche hi. Hiche hi mantam Pathen chate hi. Hiche thu hi het uva i kipa uva hiche. Kipa. Kipa ti hi hinkho joh ahi. Kipa ding jong ahi ti ahi. Kipa. Hinkho chu kipa hinkho ahi uva. I Pau Pathen chu thangvah a loupi ding. Tuhin Pakai, i hung pui diu ahitan, i gam uva, cheng lou kholjinna gam hi. Hia chu, mi pengthah lhagao mi huhhingna kihetchet mi ho kum 2000 masanga, Lhagao Theng a kona Jesu Pakai ti ho hi. Pan hiche hi hoilai hijongle. Ana thi ta nang martyr chang ana hijongle. Thilong lupna a chu muthong kikhom tete ding. Ni loupi, Pakai ahung ni ding chule chila haiya umlou ding. Chu van tahsa lhagao uva, Christa tahsa khel tah a chamkimna gam a i um diu ahitai. Kana le gentheina, gilkel dangchah um talou ding, lhilunna um talou ding, kiseise, kimitthip kilangkhan um talou ding. Amau chu sum neilou, amau chu lekha simlou te, in hoilou te, gari neilou te, von pha neilou te, atia kisei nalai pa chu, hiche ho von chu hung phapen tan tin. Hiche ho von pha le in phalou pa hiche hinkho gam a, hiche huhhing ahina Lhagao Theng a kona kihetchet lou, kipah lou a, hinkho mang ho chun lei a hi, lei hi akana diu hinte. Chuteng le achaina chu meidil. Hiche hi kei sei hilou, i Bible a sei. Hijeh chun ka nikote tunia, i Lhagao Theng Pathen a kona huhhing mihing hi masanga i hina kihetchet kipah hi aum. Koiman eilahpeh theilou, nalahpeh theilou, nasan ipi nalahpeh. Hitabang goulu, Pathen goulu i hinau. Athu Pathen i seidoh, i simdoh, thunei papa Pathen. Athan kei le bonchan vangphat thei eiboh peh tahen. Ka Pa ka kipah na min ka thangvah e. Phatcha i tha kam thei, thungai ho, sunggil lhagao malsomna tha tha malsom a. Ka Pa ka Pathen, na loupina ho tahlah a um theina in, damna hi sena malsomna tin, akhohna lungjui cheh uva nangma Lhagao Theng ka Pa nang khoihal a, sutha a, malsomna tha malsom dingin, thokit ka Pakai Jesu min in ka tao e, Hallelujah.